Bon, sita na ala ayeke ma mbi, e yeke mu na ala détail na ndö ti a-otage polonais so si apassé lani Meckassoua alibéré ala, enfin Meckassoua alibéré ala, et puis lo profité na ya ni. Entre autres, ambeni source ti financement so si lo Meckassoua lo wara titene lo sara campagne, si zo kue ayeke hunda me lo wara ambeni anginza ni so na ndo wa, si lo yeke kangbi na azo so, lo wara pata ni na ndo wa. Adétail so mbi yeke mu na ala so ayeke akpengbango amolenge ti kodro so si le ti ala akpingba aussi, ala baa ye so si lo sara, ala tene ah, baa ye so Meckassoua asara so ayeke na lege ni ape. Ayeke nzoni e aidé mo, e mu na mo adétail na ndö ti façon so si adéroulé lani titene ague alibéré na ya apolonais so si azo ti Miskine lani amu ala na otage. Ayeke nzoni a-ita ala hinga que tongana amu mbeni zo na otage, a iri ni atene apaiement ti arançon ayeke ka daa. Et arançon ni so tongana apayé ni, amu na arebelle azo ni so si amu azo ni na otage titene alibéré zo ni librement. Parce que apolonais, a-européen so, ala besoin à tout prix titene azo ti ala alibéré ala. Et so ni so c'est inédit na ya ti histoire ti Centrafrique. Voilà comment aye ni adéroulé si lo Meckassoua lo li ya ni, comment lo li ya ni, comment ala invité azo ni tongana nyen, ye ni apassé tongana nyen, tongana nyen. Mbi yeke gue na ala na adétail ni, mais de temps en temps ala excusé mbi parce que mbi yeke bembe ndo na le ti anote so mbi mu. Ngba ti zo ni aussi amu asécurité ti lo, si lo iri mbi na singa, mbi mu anote. Donc mbi yeke mu na ala kete kete adétail. Akomanse tongana nyen? Meckassoua, na moment so si amu apolonais ni na otage awe, puisque ayeke asystème ti lo ti achantage, asystème so lo yeke na ya ni depuis, titene lo wara info et puis lo te aye na maboko ti azo. Apassé tongana nyen? Lo Meckassoua lo mu contact na mbeni lieutenant, a iri lieutenant atene Lamtag, depuis Brazzaville. Donc lo hunda aide ti lo Lamtag ni, lo lieutenant Lamtag ni. Lieutenant ni ake. Lo mu contact na lo tene lo li na contact na élément ti Miskine. Lo baa que lieutenant ni ake awe, lo ngba baa ni lo mu contact na ngbene ministre so iri ti lo ayeke Ringui. Meckassoua amu contact na Ringui. Ringui angba baa ni ake. Aga si fadeso na le 2 novembre. Lo ga lo gue na Cameroun. Lo mu contact na ambeni aservice ti renseignement ti Cameroun. So lo mu pata na ala titene ala wara info na lo. Na moment so si lo si Douala, lo Meckassoua ni, lo logé tere ti lo na mbeni hôtel so a iri ni atene hôtel Mont Febe, F-E-B-E, Mont Febe. M-O-T Febe, donc Mont Febe. Lo logé tere ti lo na Cameroun na hôtel Mont Febe. Ka fadeso contact, contact, contact lo mu azo. Donc lo mu contact fadeso, déjà lo mu contact na président ti Congo Brazzaville, Denis Sassou Nguesso. Mais na ya ni Denis Sassou Nguesso aussi agi intérêt lo tene tongana lo wara contact na azo so si amu apolonais so na otage, lo yeke mu azo ni, lo yeke récupérer azo ni tene azo ni ague acombattre aussi par rapport na intérêt ti lo ti combattre a-opposant so ayeke kâ. Fadeso, comme lo mu contact na président Sassou awe, Sassou angba baa ni atoka na lo 100 millions de francs CFA. Na ya ti 100 millions so, lo mu ni. Lo mu na aservice ti renseignement, et puis lo mu na ambeni acontact so si afacilité aye ni na lo. Tant so lo wara pata ti ti lo awe, aservice secret ti Cameroun angba baa ni awara contact ti vice-président ti Abdoulaye Miskine, et puis na conseiller ti lo Abdoulaye Miskine ni, iri ti lo ayeke Étienne Gewel Ngewel. Donc conseiller ti Miskine ni, iri ti lo si ambeni Camerounais laa. Donc aservice secret ti Cameroun arentre contact na lo, na lo Étienne Gewel ni, Ngewel Goel. Na moment so ala mu contact na lo, lo conseiller ni lo facilité aye ni na niveau ti Abdoulaye Miskine, na ya ti 100 millions ni so aga remettre mbage ni na ala, et puis lo ga lo mu façon apolonais ni. Lo récupérer apolonais ni, mais entre-temps, acamerounais ala tumba lo. Donc lo wara problème, aservice secret ti Cameroun ni ala te nginza ni awe. Mais ala ngba baa ni ala tumba lo, lo Meckassoua ni, donc ala tourner contre lo. Lo ngba baa ni lo esquiver lo hon. Na même moment ni, azo ni so aorganiser aye ni so, ala mu fadeso apolonais ni ague na ni na Sassou. Et puis Sassou fadeso lo remettre ni na azo ti Union européenne na Brazzaville. Zo kue ahinga a-info so. Mais adétail so mbi mu so tene ala comprendre ni. En même temps, Abdoulaye Miskine, Sassou arécupérer lo. Sassou arécupérer lo titene, bon, lo combattre a-opposant ni, et cetera, et cetera. Mais en même moment so si mbi tene tënë na ala, ala toka lo, ala gi lege ti toka lo na mbage ti Betou titene lo li na kodro ti Betou kâ, et puis façon lo déstabiliser aussi kodro ti, donc lo Miskine ni, donc lo déstabiliser kodro ti à travers Betou kâ tene lo li na ni. Donc information so acapital, ala comprendre. Comment mbi yeke tene na ala tënë ti Meckassoua. Ala yeke he na ngia. Mais fo ala ma information so nzoni. Donc Abdoulaye Miskine, à travers Betou, lo yeke attaquer Centrafrique. Lo Meckassoua, comme aCameroun atumba lo awe, lo mu lege lo kiri na Poto. Et tant so lo kiri na Poto, lo gue direct na Pologne. Lo gue, lo gue lo baa président polonais, puisque iri ti lo asigi na ya ni que lo laa lo faciliter accès titene lo wara, lo libérer apolonais ni. Et lo fa intention ti lo na président polonais. Polonais angba baa ni amu na lo 4 milliards de francs CFA. Lo descend na France. Lo commencé ti mu façon contact na azo oko oko, azo ayeke défiler. Ali ti nzengu o. Azo so kue ala baa kue na tere ti lo so, azo ni kue ayeke défiler na lo. Va, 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 aga ahon, aga ahon, aga ahon. Mbi, lo mu contact na mbi ape. Mais à travers Taka Parler, laa si Taka Parler amu mbi titene mbi gue mbi rencontrer lo à Paris. Mais comme lo hinga que li ti mbi akirikiri, lo approcher mbi ape. Ala comprendre. Mbi ngba baa ni, mbi zi ti mbi tere ti mbi yamba na ya ni, mbi gue mbi lako, mbi so mbi duti so mbi serrer maboko ti Karim Meckassoua ape. Fadeso, lo ga lo wara 4 milliards so awe. Lo mu ni, lo commencé ti préparer a-élection ti lo na ni, aye ti lo na ni, titene lo gue na ni kâ. Na ya ti 4 milliards so, lo mu contact. Donc mo zo mo na nginza, lo senti tere lo puissant. Donc lo mu contact façon na Abdoulaye Hissène, na Ali Daras, et puis na ambeni agroupe ni so. Donc lo kangbi nginza na ala atene lo duti paternité ti ala. Baa ye so si lo za na sese laa. Lo bi tumba actuellement kâ, ayeke gbangba kâ, et Abdoulaye Miskine, lo ke tuka lo actuellement na mbage ti Betou, parce que Sassou amu Abdoulaye Miskine asara sale boulot kâ awe. Lo besoin encore Abdoulaye Miskine ape. Donc il faut que Karim Meckassoua ni arécupérer lo tene, allez, lo sara so be ti lo aye na ni. Donc na mbage ti Betou kâ, wâ ayeke gbi kâ titene amu ndo aga. Na tere ti lo actuellement na Assemblée nationale, lo mu azo na tere ti lo kâ. E yeke mu na ala détail ni. Donc lo mu ajeune na tere ti lo, parce que lo hinga que lo tene ajeune tongana ambi so ado sese na lo. Lo mu Riva. Ala gi bien, ala baa ni, Riva. Lo mu Genebem. Lakosso ayeke zo ti lo. Baa zo so si lo Meckassoua, lo yeke tokua ala atene asara sale boulot, asara aye so kue ayeke biaisé, acréer gba ti afaux compte Facebook na ndö ti internet, et puis ayeke te ye, ayeke fa que ala yeke di anyen tongaso, non. Baa iri ti azo so mbi tene na ala. Lo nommé Taka Parler, Lerko na tere ti lo kâ. Lerko so ala baa lo so, lo na licence na droit, lo hinga mbeti, lo gue lo sara kua ti lo. Lo baa compétence ti Taka Parler bien laa lo mu na tere ti lo kâ. Mais aRiva so na aGenebem so, baa ajeune so ayeke ka âme ti ala. Ala yeke ka âme ti ala tënë ti nginza. Donc lo yeke utiliser ala. A-ita, ala comprendre le pourquoi ayeke acharnement na tere ti zo ape. Mais ayeke azo so amu mabe ti ala, aka ni tënë ti nginza. Lo profiter na ndö ti apolonais so, lo sara tremplin, lo wara 4 milliards, lo distiller na arebelle, lo vo ala. Et comme lo vo ala, nyen laa passé nyen? Na moment so lo ga na paternité ni, et puis lo yeke peser poids. Lo ngba ti gi à tout prix. Parce que lo habitué na aservice ti arenseignement. Lo yeke gi à tout prix ti bi Touadéra. Lo yeke gi à tout prix titene kodro so ati. Mais lo lo oko ape. Il faut mbi tene na ala. Mbeni troisième zo ni ayeke daa. Lo so mbi de iri ti lo ape, angba secret défense. Titene e bembe ndo na ndö ti lo awe, si fadeso e yeke de li ni, e yeke de damba ni. Mbi tene na ala tënë so, je suis froid. Je suis lucide. Mbi nyon sambaka ape. Mbi nyon kamanga ape. Laa ala baa ti ala me mbi duti na ni so. Ye so ape ti hon ndo ti mbi ayeke lango. Mbi tene na ala tënë so franc. Ala baa mbi lakue na da ti ala ti gue ti hunda ye ape. Ti gue ti nyon bière na ndo ti azo ape. A-anniversaire, afête so ala baa ti ala mbi daa ape. Tënë ti kodro so ason ti lo mbi depuis. Gi so adu mbi, wali Zande so adu ti lo mbi so, asigi na mbi na gigi tongaso ngu Nzapa apika direct akai. Amu mbi akiri na ni na da, bénédiction ti Nzapa. Mbi ngba kete, mbi déjà na vision so. Tënë ti kodro ason e. Mo so mo hinga que kodro so ayeke ti mo, que Centrafrique ayeke ti mo, que mo doit ti ye ni na be ti mo oko, mo doit ti combattre toute force de mal. Mo doit ti combattre azo so kue si ayeke sara e sioni. Mo doit ti combattre azo so si ayeke duti ayeke bi tumbu na ya ti kodro. Donc ti lo Karim Meckassoua, libération ti apolonais na aservice ti aminimini so kue lo utiliser ni titene lo wara amilliard, lo kiri accord, lo déstabiliser kodro ti e na ni. Mbi ye fa titene mbi tene lo laa lo organiser ni, mais azo so si lo contacter ala so, lo laa lo hinga nda ni. Ti hunzi na ni, tënë so mbi ti tene na ala. Lo combattre ambeni ajeune so si lo hinga ayeke na ya ti amilieu, ayeke na ya ti aye so na élection législative, lo combattre ala. Lo za même vie ti ala na danger. Lo za vie ti ala na danger. Ngba ti nyen? Lo mu Riva, aspécialiste ti acoups bas na Genebem na temps ti Bozizé, ajeune so mbi tene na ala so. C'est des vrais lèche-bottes. Gene bem na riva so ala baa so. Na temps ti Bozizé ala sara sioni. Temps so si azo ti MLPC, me mbi soutenir Bozizé na époque ni, hein. Azo ti MLPC, a-ita ala ma, ague ti sara meeting ti ala na place Marabena. Mo gene bem na riva, ala mu acocktail Molotov, ala ga abo na azo ti MLPC. Baa ye so avaloir titene mbi quitter KNK laa. Mbi soutenir Bozizé lani. Mbi quitter KNK ndali ti pratique ti ala so. Ala ga baa secrétaire ti KNK asara ambeti na tere ti mbi na ya ti apresse partout. Abuba tënë so ala ma na iri ti mbi so, baa affaire so alondo ge. Ndali ti azo ti MLPC laso mbi défendre parce que ayeke démocratie. Aga atene abuba tënë na tere ti mbi jusqu'à laso. Tënë so mbi tene na ala so, baa ajeune so, lo meka so tënë ti nginza, lo mu ala lo nommé ala kâ so. Baa ndani laa. Première ressource so si lo wara titene lo wara tremplin lo gue na élection ayeke na affaire ti apolonais so. Na fin ni lo wara 4 milliards. Donc mbi refaire na ala encore iri ti azo ni. Ajeune so na tere ti lo kâ, azo ti tokua ti lo so, riva na gene bem so, iri ti ala laa. Azo ahinga ala bien, ala iri atene na ala. Tongana ala ye guerre, ala déclencher guerre na mbi, mbi déclencher guerre na ala. Ala mbi maseka laa ti ala so, mbi écraser ala gi tout de suite. Agi nga ti mbi besoin tene mbi sara mbeni vidéo wala na ndö ti ala, mbi écraser gi ala gi tout de suite. Parce que ala intéressé mbi ape. Azo so a-intéressé mbi ayeke lo so lo mu a 4 milliards na anyen nyen awe, lo ngba ti tourner na ni. Mbi rappeler na ala, pour finir, iri ti azo so si lo Meckassoua, lo mu contact na ala. Ayeke mbeni Camerounais na mbeni conseiller ti lo Abdoulaye Miskine. Conseiller ti lo Abdoulaye Miskine ni ayeke Camerounais so si atravailler na aservice secret camerounais. Iri ti lo ayeke Etienne Eguel Gewel. So oko laa. Use ni ayeke mbeni lo lieutenant, ayeke mbeni lieutenant so si lo mu contact na ala. Si azo ni ake, lo mu contact na Ringui, lo mu contact na lieutenant Lamtag. Baa azo so ake laa. Donc Ringui ake. Ala contacter Ringui, Ringui ayeke confirmer na ala, ancien ministre Ringui, ancien recteur ti université. Ala hunda lo, lo yeke confirmer na ala que effectivement baa lo mu contact na e. Alors, mbeni détail ayeke daa. Na ya ti détail so, lo gue lo baa Abdoulaye Miskine, Abdoulaye Hissène. Parce que azo ni kue gi Abdoulaye, hein, mais lo Abdoulaye Hissène. Il faut ala baa différence ni. Abdoulaye Hissène adélivrer visa na a10 zo ti lo, ala yeke na Poto ge. Et a10 zo ti lo so actuellement so, ala yeke na ya ti, ala créer afaux compte Facebook titene ala attaquer zo na ni. Mbeni zo ti lo ni oko, mbeni Libanais. Libanais so, lo sara que Libanais ni awara problème tënë ti lo. Lo Libanais ni, lo laa si lo assurer transport na ndö ti aPolonais ni na ambeni azo ni titene acheminer lo gue na ni. Iri ti Libanais so ayeke Wissam. Tongana lo ke, ala gue gi pekoni, ala yeke hinga. Est-ce que e so e yeke molenge ti kodro, azo so ali ya ti amafia, azo so ali ya ti aye so kue so, ala ye titene kodro ni angba gi tongaso? Ala ye titene azo ni adéstabiliser kodro ni gi tongaso? Ala ye titene kodro ni acontinuer gi tongaso? Ala ye titene kodro ni achanger? Mbi yeke zo so mbi ge titene mbi dénoncer ye ape, rôle ti mbi laa ape. Rôle ti mbi ayeke vrai politique. Parce que mbi tene li ti aye ni achangé. Et que décision so si zo ayeke mu na ndö ti kodro, aduti décision so ayeke juste, zo kue awara li ti lo daa, zo kue avivre, zo ague na yaka ti lo yamba, afâ yaka ti kpangaba, amu kpangaba aga abata amolenge ti lo na ni. Baa ye so si e ye titene na li ti État, azo so aduti, aduti azo so ayeke juste, et puis amu décision so ayeke juste. Ayeke important titene e mener combat so. Mais e mener combat ni titene e duti ge e dekongo ape. Rôle ti mbi ge aa titene ala tokua amessage na mbi mingi. Azo atokua gba ti amessage na mbi titene mbi publier. Mbi publier ye ti zo kirikiri ape. Mbi hinga nda ti tënë so mbi yeke tene. Mbi peut ti londo mbi li ya ti vie privée ti zo ape. Mbi peut ti londo mbi zonga zo senge senge ape. Et puis mbi yeke zonga zo ape. Mbi yeke tene tënë ti ala so kpe ti li ti ala ayeke daa ape so. Mais mo so mo sentir que mbi tene kpe ti li ti zo, parce que na français atene cerveau. Tongana mbi tene tongaso, mo considérer que ayeke zonga, c'est que mo comprendre tënë so mbi tene ape. Tongana mo ye ti suivre tënë so mbi tene, mo ga mo ma ni nzoni. Parce que récemment, ala gue partout, na ndo gauche à droite, ala yeke zonga mbi, ala yeke kasa mbi. Mais na milieu ni toujours ayeke na ndö ti balance. Objectif ti mbi ayeke politique. Objectif ti mbi ayeke tête ti État. Ala so ayeke na ndö ti a-institution ti e, si ayeke diriger e, ayeke mu adécision na ndö ti e, ayeke nzoni par rapport na constitution ti kodro, e yeke veiller na ndö ni. Et si tongana ala peut ti sara poids ape, e yeke fa na ala que puissance so e yeke na ni, mbi yeke na ni, e peut ti remplacer ala ti leke kodro. Ala hinga que relève ni ayeke prêt awe. Ayeke message ni laa, ayeke mbeni message ti ngia ape. Mo so mo penser que mo tene politique ayeke ye ti ngia, gue yamba mo ti gbagba na mbeni ndo. Mais tongana mo hinga que e yeke sara mbeni combat ti politique so e yeke sara gi na vrai li ni kâ, ala ti gbe ni so mbi na temps ti ala ape. Et puis jamais mbi de iri ti ala ape. Tongana mbi de iri ti zo, c'est que danger ni ayeke gi imminent. Mbi tene tënë ti lo gi une fois et pour toutes. Et tongana mo yeke d'accord ape, mo ga e régler. Mo yeke d'accord ape, mo publier mbeni ye, et puis mbi répondre mo directement. Et tongana mbi répondre mo, il faut mo hinga que avant titene mbi répondre mo, mbi yeke déjà na tout ye na ndö ti mo awe, depuis so adu mo na ni. Mbi avertir gi ala depuis so adu mo na ni, puisque ala yeke akeke ti asenge azo, amini so ala yeke azo ti tokua. Ayeke utiliser ala. Mbi na temps ti azo ti tokua ape. Mbi yeke na temps ti ala so ala fa que ala yeke adignitaire ti kodro, ala yeke exemple. Ala yeke azo so si e sara confiance na ala. Baa zo so mbi actuellement so mbi gue na ala laa. Donc mo so mo ye ape, atête ni so mbi yeke lâcher ala ape. Tongana mo ga na gbe ni titene mo déstabiliser mbi, il faut mo ga nzoni. Parce que mo ga nzoni ape, mo yeke regretter. Façon so mbi yeke na ni so, mbi yeke frapper mo d'une manière directe. Ayeke sans tache. Tongana ala baa mbi na ya ti anniversaire ti ala, na ya ti amariage ti ala, il faut ala hinga que atene gongo so mbi gue kâ so ayeke gi bira, tout déplacement ni mbi ayeke gi guerre. Donc mbi si mbeni ndo, mo so mo ye ape na ya ti poto so ge ayeke gi bira. Parce que combat so e yeke na ni so ayeke combat ti ala so ala yeke diriger e kâ so. Ayeke combat ti ala so ala yeke na li ni kâ so. Azo ti kodro so ge ahinga bien. Mbi déclarer na ala ge, mbi fa na ala patte blanche bien ti combat ni. Et combat ni ayeke clair et net. Donc si tongana mbi écrire na Élysée, parce que Élysée ayeke bembe ndo na ndö ti ye so ayeke passé kâ, e peut ti passer outre ape. Mo so mo ye ape ayeke vérité ni laa. Akodro ti munzu so ala za e kpo ape. Mbi yeke mu mbeni démonstration encore na ala. Pourquoi amu aPolonais na otage, mais aFrançais ague alibérer ala ape ngba ti nyen? Est-ce que ala comprendre? C'est parce que intérêt ti aFrançais laa ape. La France ayeke intervenir nda ti intérêt ti lo. Comment ça se fait que Lomé Kassoua laa si lo londo, lo gue directement. Lo meka so lo londo directement laa lo gue lo intervenir. Afrançais aza lo yamba ngba ti nyen? Afrançais aza lo libre champ, lo laa lo gue lo sara intermédiaire ngba ti nyen? Parce que amu mbeni crédibilité na lo na ya ti aservice ti renseignement. Amu mbeni crédibilité na lo ndali ti service rendu quelque part. Amu mbeni crédibilité na lo parce que et lui-même, il a déjà fait des sales boulots. Voilà pourquoi lui, il embauche des gens pour les utiliser. Donc, a-ita, ala comprendre. Mo so mo yeke iri mbi na téléphone ti distraire mbi, za babâ ti mbi kpon, za ita ti mbi kpon, il faut mo ma mbi mbrimbri, mbi yeke tene tënë ti kodro, mbi yeke tene tënë ti tingo gbagba gi ape. Mo ye ti iri babâ ti mo Mekasoni, mo iri lo kâ, lo tokua na mo euro, lo tokua na mo franc CFA, mo vivre, mo te ye na ni, mo duti kpon. Me tongana mbi so si mbi yeke tene tënë na mo, na Rafaï, afamille ti mbi ayeke baa pasi kâ, na Zemio, ala yeke baa pasi, na Bambari, ala yeke baa pasi, si mbi yeke tene tënë ni, si mo, mo londo ti mo gi kâ yamba, mo iri mbi na téléphone, parce que ambeni azo ada so, mbi yeke changer nga numéro téléphone ti mbi ape. Numéro téléphone ti mbi ayeke ngba. Mo so mo ye ti iri mbi, mo iri gi ni. Mais il faut mo hinga pourquoi mo iri mbi. Parce que mo iri mbi so, mo laa mo hinga nda ni. Et tongana mo iri mbi, mo hinga nda ni ape, abaa mo. Et mbi, mbi yeke tene tënë ti kodro, mbi yeke tene tënë ti kodro so ason e. Mbi yeke tene tënë ti kodro so zo so apeut ape, apeut tene ape. Parce que mo so mo yeke na sens ti État ape, mo yeke na sens ti politique ape, mo mu courage ti mo titene mo tene vérité na azo so tene amai ape. Meckassoua lo arrêté. Meckassoua lo arrêté titene lo buba kodro ti e. Meckassoua lo arrêté titene kodro so lo sara ni ati popoto. A-ita, le ti e azi. A-ita, e londo. A-ita, mê ti e akpengba. A-ita, cerveau ti e akpengba. Ala muscler cerveau ti ala na dikongo mbeti. Ala muscler cerveau ti ala na arecherche. Ayeke important. Zo so abaa mo atene mo yeke ye oko ape, c'est que lo comprendre ye oko ape. Ala za ala, ala continuer na ni. Kodro so e doit ti changer ni, kodro so e doit ti gbu ni, et ayeke akoli laa doit ti gbu kodro so. Mo yeke wali o, mais mo yeke na caractère ti koli, mo yeke gbu kodro so. Ayeke nzoni e zingo, e so e yeke ajeune, e zingo, e so e yeke na ya ti adifficulté de gauche à droite, e zingo titene e gbu kodro ti e. Ala jeune, ala duti ge titene azo amanipuler ala ape. Il faut ala kpe ye so kue airi ni atene manipulation. Parce que tongana zo ni acontacter mo, zo ni airi mo na téléphone, lo yeke réfléchir à deux fois. Parce que mbi tongana ala iri mbi, ala yeke réfléchir à deux fois. Mo comporter tere ti mo tongana rive ape. Mo comporter tere ti mo tongana genebem ape. Mo comporter tere ti mo tongana lakoso so si lo Karim Meckassoua ayeke utiliser ala so ape. Mo yeke jeune, le ti mo azi, le ti mo akpingba. Tënë ti kodro ti e ason e. Ataa mo ye mo lango na gigi, ataa mo ye mo te ye ape, me tënë ti kodro ti mo ayeke ngangu mingi. So mbi tene na ala, le ti ala zi. Nga nga nga. Tongana le ti ala zi ape, kodro ti e ayeke ti. Il faut ala partager un message en maximum, faites comme vous pouvez. Na ya ti mbeni prophète atene, Jésus atene, tongana na milieu ti ala so zo titene a applaudir mbi ayeke daa ape, amontagne na atene ayeke applaudir mbi. Donc, e yeke suivre pas ti aprophète, e yeke suivre pas ti ala so si le ti ala zi ando giriri, azi le ti e. Tongana ala so ayeke achrétien, ala yeke diko tënë ti Nzapa. Mais ala yeke diko Bible, ala yeke mu exemple ti aprophète so, ala appliquer ni ape ngba ti nyen? Sens ti engagement, mo ti sara engagement, partout so mo gue ayeke engagement. Politique aussi ayeke engagement, ayeke sioni ye ape. Mais tongana mo sara ni ayeke na lege ti justice, ayeke par rapport na intérêt ti peuple. Et si tongana intérêt ti peuple ayeke en jeu, mo londo, mo mu bâton ti pèlerin ti mo, mo défendre peuple ti mo. Et c'est valable pour tout le monde. Si tongana ala ye que kodro ti e ati, et que gi prière na prière ayeke suffire ape. Prière asuffire titene ayo kodro na nduzu ape. Prière adoit ti accompagner par action. Tënë so mbi tene na ala ayeke action. So ayeke engagement laa. Tongana mo yeke na engagement ape, mo peut duti na action na tere ni ape. Et ça, c'est très important. C'est le b.a.-ba de toute la vie. Mbi hunda na ala a-ita, il faut e londo. E kpengba le ti e dans tous vos milieux. Allez-y. Si vous me verrez pas parmi vous, c'est que je n'ai pas l'intérêt d'être parmi vous. Be ti mbi zo so mbi solitaire. Vie ti mbi, c'est comme ça. J'ai une vie de famille qui est derrière, mais j'ai une vie solitaire en politique. Parce que na milieu ti agroupe Mon Goda, ala yeke ga na a-idée nde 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 titene a-anéantir azo. Mbi sara parti politique use na ya ti RCA so, FODEM na KNK, mbi baa comment façon so be ti azo ayeke sioni, et na RCA e yeke sara politique amélanger na lukundu, amélanger na sioni façon, amélanger na sioni abe. Ala mu asioni abe so kue ala gue na ni na ya ti administration ti e. Ala yeke buba administration ti e. Mo gue na kua gi sioni be, aga na rapport titene asara gi sioni be, ala yeke sioni be partout, be ti ala vuko. Nyen laa be ti ala yeke sioni tongaso so? Ala ye kodro ti ala ma. Ala za azo aga détourner ala ape. Meckassoua ayeke détourner amolenge ti ala. Mo, babâ ti Ngenebe, monsieur Costa, mo ma tënë so mbi tene na mo so, mo tene na molenge ti mo lo démissionner. Nzara laa ayeke fâ lo. Riva, c'est pareil. Riva, c'est pareil. Mo baa le ti ala, ala yeke wende gi tere ti ala, ala gi asournois. Ye ti ala clair ape. Premier jour so si mbi si na KNK, premier jour so si mbi na ala kue e gi na guerre. Parce que mentalité ti ala ague ape. Ala wara éducation ni tongana nyen? Éducation so ala wara so atene éducation ayeke synonyme ti diplôme ape. Mo peut ti duti na doctorat, mais tongana mo raté mbeni base ti éducation, tongana mo raté mbeni base ti savoir vivre, ye so kue mo yeke sara, mo yeke sara gi ye ti buba. Il faut ala duti koli ma, ala duti wali ma. Na ya ti a-université, afille ti e, aprofesseur ayeke violer ala na ngangu tënë ti anote. Aprofesseur ayeke lango na ala, ayeke mu ala na sida exprès. Sujet so mbi yeke kiri na ndö ni ti adresser tere ti mbi na lo ministre ti éducation. Parce que si tongana lo ministre ti éducation lo yeke na ya ti kodro so ape, baa ye so si asi na aGenebem na aRiva so si ala permettre tere ti ala ti accepter contrat na Karim Meckassoua, baa ni laa asi so. Ayeke problème ti base d'éducation, ayeke problème ti vision. Tongana babâ ti mo laso lo yeda titene mo gue mo sara kua na mbeni zo ape, lo yeke ke. Mbi laso mama ti mbi ake, mbi yeke ke. Mbi yeke gue, mbi yeke gue ape. Mama ti mbi ake tënë na mbi, mbi yeke ma lo. Babâ ti mbi ake, mbi yeke ma lo. Wali ti mbi ake, mbi yeke ma lo. C'est une question de compréhension et de l'éducation de base. Mo yeke ka be ti mo na zo so ayeke na nginza ape. Ala gue a-engager tere ti ala na Meckassoua et ala za armada ti communication titene acontrat ye de gauche à droite. Tënë ti nginza. Tënë ti nginza a-ita. Nginza asara nyen? Nginza aga laso. Azo ti Bozizé ate oke. Azo ti Patassé lani ate oke. Ala kue ayeke na ndo wa? Est-ce que ala comprendre? Compréhension ayeke mbeni ye so ayeke simple. Tongana mo ke, mo wani mo yeke baa. Baa nda ti Meckassoua so, kete parti ni laa. Aparti ni angba mingi, ahunda preuve. Mais lo ke, ala ko, ala gue, ala tene na azo so si ayeke mu peko ti lo ti buba aye. Mbi hunda na a-ita encore, tongana mbi yeke na ligne, C'est pas la peine de m'appeler. Et puis mbi ke mu appel ti zo à partir ti 22 heures ape. Il est 22h33, je ne prends aucun appel. Et c'est ça l'éducation. C'est ça. Parce que tongana amolenge ayeke lango, mbi ke tene tene na téléphone, non. Mais là, mbi adresser tere ti mbi na ala parce que mbi isolé. Amolenge alango, e mu exemple. E za amolenge yamba lango kpon. Tongana possibilité titene e iri tere ayeke, e ke iri tere, wala tokua message e échanger. Mais ce qui est important, c'est le problème du pays. Meckassoua doit arrêter maintenant tous ces manigances. Kete parti ni laa mbi tene na ala concernant acampagne ti lo, concernant apromesse so lo mu so, 4 milliards so si président polonais so amu na lo tënë ti libération ti azo so tene lo sara campagne et puis lo ga président, baa ni laa. Mais na peko ti lo aussi azo ayeke daa. Parce que lo yeke zo ti tokua et puis en même temps lo yeke embaucher azo ti tokua. Azo ti tokua aussi ayeke daa. Voilà a-ita, tënë so mbi tene na ni titene mbi tene na ala laa. Et c'est pas fini. Cisco Wear, mbi espérer que na côté ti lo kâ aye ni avancer titene lo kangbi t-shirt na azo. Comme ça azo apeut ti wara t-shirt titene et c'est pas fini. Et puis e sara taa vrai, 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 vrai politique titene kodro ti e achanger. Tongana ala ti engagé na politique tene kodro ti ala achanger ape, so abaa ala. Tongana ala titene e engagé na politique kodro ti e achanger, ayeke nzoni ye. Mais la politique ne veut pas dire que mo fa tere ti mo na public ape. Mo peut ti sara politique autrement. E hunda na a-ita aussi également. Tongana mo zo so mo ye titene mo ga mo baa vidéo en ligne ape, mo kue ahunzi awe, mo ga daa, mo baa ni senge à volonté. Parce que des fois ayeke coupé. Mais acoupé, et puis mbi hunzi awe, ayeke recoller et de façon que ala yeke baa ni en direct. Et c'est ça qui aussi est important à la communication. E du a-ita, e kanga lege na asioni azo so si ayeke buba kodro ti e. E du a-ita titene le ti e akpengba. E du a-ita titene leke kodro ti e, kodro ti e ague na nduzu. Mais titene kodro ti e ague na nduzu ayeke azo so na li ni so e doit titene e gboto mê ti ala. Tongana e gboto mê ti ala, ala ma ape, e changer ala na façon ti e. Tongana e gboto mê ti ala, ala ye ape, e changer ala na kode ti e. Et puis c'est ça. Et c'est tout. Et rien. Et tant que qui et de quel droit que e peut tene e exprimer tere ti e ape. Et puis c'est pas fini. Et puis c'est pas fini, mes amis. Et puis c'est pas fini. Kua so angba mingi. Kua so angba mingi. Axime Césaire, kua so angba mingi. Sema Poro, kua so angba mingi. Freddy, kua so angba mingi. A-ita, kua so angba mingi. Ala londo e sara kua so, kua ti kodro laa, le ti ala zi. Ayeke nzoni e tene tënë na azo, azo ama e clairement. E adresser tere ti e na ala na li ti kodro ti e so, ala ma e clairement. Mo Riva, mo Genebem, e yeke ku ala, ala démissionner. Il est temps de vous démissionner. Tongana ala ke ape, ala ngba gi na ya ti cabinet ti lo so ti te gi nginza ti apolonais so, ala ngba gi kâ ala te ni. Bon appétit na ala. Bon appétit. Ala conseiller ti lo ni, bon appétit. Et puis c'est tout. Et puis c'est tout. Et c'est pas fini. On y va. Merci.